Aya akamoranta tegerera moigwe. Number one, egetuo number 27 mochorwa, chikura chiarenge mia nane. Omong'ina okorokwa Tonya Toto, omong'ina ngakobekera chikura oro chikura mia saba na salasini. History. Ogenderere kogamba. Number two, omwana one, inche gonde omouko tegerera tiga osicheke mami. Omwana one buna ngokwana naye iga mama Tonya. Omwana one iga akorire morito amo nomoisia oyomo. Buna togokwana iga omokungu one anamotome mpaka bw'echifu, narikire omochifu oyo mpaka namonyorete, ontebie ntomere omwana oyio gocha. Omwana one okorire omorito, naende bamanyire gotoma omoiseke oyio one mpaka polisi Kenya, naende korwa Kenya omanye korigwa mokane nomwana oyio, otigaire chiwiki ibere abiare, naende bamotomire ebencho. Tonya nkonye mani, omwana one tagokorwa morito amo nomonto oro nabasikari bagonsumbua. Asipara ase oro, aye mani ningwanchete. Naende bono iga, enamba yane esimi ngokwande, abasikari bare Kenya, koranche deal with them, because abana mbakonyara koiborigwa onde omouko. Omoisia oyio gachia baka nyomba, akang'itera omwana oyio ore morito, egesima nonde emete isiko, akamoura esimi, Infinix, Esimi yane, omwana oyio one akore korwa roche mokong'ayereria mama otegererete iga. Tamoranche mbuya mono, atwachandekire amatuko amange, naende bono omonto amache nare gochia Nyakerato. Nyakerato iga aria amache aria nyarusia iga are egetundu keria igoro nkwachete amatanga ororo, aria ninka seito. Amache aria nyakonegeti aria gakoenda oroba, amache ayio akonya abanto baito bonsi pi baria batandegete iga. Namba omoiso, abanto aba baremarete, torike iga ao gemboga, torike iga abe abanto aba toremarete buna inche nde omouko, inche bono inche nababi, abande Kenya, abande gochia amagena igoro igaa, abande gochia bosongo, torike Kenya tinware igaa, ning'isaneke toroche toe emeremo. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono.